Hello bhei lok, te ecche aro mui toma idu Nobonil Chakmar ekko gaan release oyede Mujungot enei guri. Te sei gaanno toma idu ekka hiju share guribatte jangor. Te video bo last song seyo. Te Nobonil Chakma gaanun aja gorong tomar bekkuno gom lagibo. Te je hala video bo ekkena guri ni seyo. More more mor monano. Te bhei lok, tumi ei gaanno sei pagode ole Eliyang Production YouTube channel-ot. Te Nobonil Chakma ei gaanno aja gorong bekkunor gom lagibo. Gaanno jodo bode guri dol oye, muiyo gom peyong. Ar story bo yo onek dol lakke mor. Te ei video bot arekkan mor gom lakkede ole gaanno thumbnail-anot Ingrejidi legar pasapasi Chakma lega diyo likkon. Te Chakma lega besirbak Chakma video unot hom dega jai, te iyot degine mor onek huji oye. Te ei gaannot ami casting-ot sei pebonge ole Surabh Chakma ar Otonim Roy-ore. Te choreography gocchede ole Hamsoti Reang. Te cinematography elode ole Kurushal Reang. Ikko videot choreography ar videography juni dol ole se video bo hit jade hono jon rage no paron. Te ei video bo do dogan jinis dol oye, te toma idu bekkunore hojoli telo video bo sebattodi ar manye idu aro bej guri share guribatte. Te ei romantic video bo loi Instagram-ot reel baneleyo onek dol lagibo. Te Nobonil Chakma tar romantic ganot ta robo onek dol oi ar ta ganuno se loge dol dol on. Te ei ganno tumi sei paribagoi, video bo link-an description-ot pei jebagoi. Te ei video bo henjan lakke toma idu. Te video bo dol lagile hamakkai like guri di jeba, dega obong ar ekko nuo video.